numa sinde a fɔxɔ ra, a bin gebe wo birin lu yema. Kono wuri tongo a ragoro, a bendun. Hano wuri marate adu gaxi inu goro ino malude na hali mu goro de. Puisque itan no ara nyoma min sama itan mu mina famu min. Kono hay wuri ragoro a fam temane. Tondi mixi ina fala ku xaskan no fɔxɔ hay mi kata ay xanma ha jahannama. Ala wala sawaba ma. Wannan bor matanga madina kiyana ma bir findi responsable nanna ila mai ha responsabilité hanu ma to kifayra aljama lo al akhira sallallahu alaihi wa sallam an khen wali aljama lo ana ko konye sarifi yatamasenye nan fama lude a fala noybe hadith ku limam Tirmidhi na hamfilla ana ka wasiga mehejire wono yatakamma semma ne khebe e ho sarifi ne muno mai sarifi de ala fa birin tongo e wal jahannama khor jinanu salma jahannama jinanu sarqabama jahannama munfira al akhir alayhi salatu wassalam ana akhwaf ma akhafu alaykum ash-shirku al-khafi aw ash-shirku al-asghar ana hanga ko na hanna wobe dan fe sebirina ana ga shirku na hunki fulankafiya na hunki hanmar fulankafiya na hunkura birin be fulankafiya na hunki ina min sena fulankafiya hudira ana arriya ay tamasai misali rabore na fana karmansa wonko sammi sadaka won birna ko yin fai wonna ha mato wonna mato misi sabra piska to wal kha ala yar ko bara alama yende mihimuno ma alama yende de afa mutan findi ma to larabe am gura wali al ha ko yin na mutanna am gura wali muna ha mato yar ko ay awal fi shaytan nam no sare findi ma jahannama nan piske a forol nan ba abula ma arba no ito fahi ifahi ala nan be sismuna alam ma birin qalu ala nan be inu sadaqa bama inu kitima inu wayin fay falama inu qur'an kharama inu londi femma inu salma inu hima istisrama ibar mi barke femfe ima femma ke mi khafal e jimi ji karman sa tun nabe no ina raba ala be mi heno falamani ina raba mi hebe e falamani hattan bari sare muluma be ala giyama loxe ji duniya fa damman hini bari mi barke femma a femma ala nan inu famma haginera ifammara ala nan inu ifamma ha hamera ifammara ala nan be istisrama ma batuitanna araba ma ala nan ina raba duniya be abin findi be kasara nu nimise nan na ala hon tanganoma innama al amal bin niyyat awwali birin dohi ngani genan far nonan nako wa innama likulli mri'in ma nawa nahannu nahanganige in hanganige nonan nebe ito hanganige ala nan be anebe ala be ito hanganige alko mi khili fala ino fala mane khair alayhi salatu wasalam din din gafa ana ha makhori ana ha mbaba ha fena di ana abuka finna ana i baba na jahannam ana khairan baba nu fande ana i baba wa fende nan khomma bara na soto duniya kui kon ana jahannama ji baba ha fanyinu misali ji baba nan na rabama anu khonye fen kirara atana minima akirama to ha khonye de mufam alko ha yigi ha foni sira no li longon de na ha bare bombo na ha bare bombo na ina ha bare bombo ginan khonye masim man kambe telman ke khonye yigi yarfa kuna to maraba alba na rabama man alko mi ga khalifa la al akhira alayhi salatu wasalam ye babu wa fin dinan khomma mi ga khalifa le barno fala iler mana jahannama ala on tanga jahannama ma wonga ma to de wonna hanna bama hay maraba alabe puisque iblis ani to londi fin ani to londi la ani to imam ani to sallate ani to ala fin koy ani to al hali yoma fe fayma iblis sakata ma nonan kanayi amu to ngoma de tan londi la ana sa berbalon na ube sigai sabur kandara amu no manora kono hanu londi ko akata ma nonan hafe kanayi inu kawandira wa sone te masin alko me he khalifa la alko me he hafal imam fay alko me he hafal istarata bam abirin trompe me hana de nan abu mi yo tongo me hana de aske re i hanu na de ra nonan kana mayira ay fini te masin ira har ma afini khalsa tariya nona rein handa ba ma he khakhl rasabati han hammu londi fin ixa kasare nan goma wallah dan fi halan sawabara al akhira sallallahu alaihi wasallam ana man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman سهل الله له طريق الى الجنه. ان خن سو كيراندرا ilondi fen fe kirara ala aryanna kira sonya mai bayi kira fari haisa so mariyanna tem lama nonan noke han hammu so londi kirara iso magiya ya kiranan nan hali wal fay raba a kasare nan goma ilondi nan to ma yakosa nan walki kulo aha miniti fu dangibo.